Congress ki MAKOKTHONGBA LUCHINGBA SINGNA Delhi da Chatpa Khongchat Manipur Da Anouba Leingak ama Sembaga Leinade Hairi. Congress ki MAKOKTHONGBA LUCHINGBA SINGNA Delhi da Chatpa Khongchat na BJP ki MLA kharaga punchinduna Manipur Da Anouba Leingak ama Sembaga Leinade haiba wafam ama pau oina fongnaragiba aduga Leinana Congress ki MAKOKTHONGBA LUCHINGBA amana Northeast Window TV da fongdorakpagi matung inna Manipur ki Anouba Leingak ama sembagi matangda Congress ki MLA amadi Luchingba singna Delhi da wafam adugi matangda khanagadaba leite Manipur da leiriba tangdu leitadaba phibam amasung fluraba political situation asiga mari leinaba sarukta Congress ki oiba phireb ama launabagi khongthanga mari leinana Chatpa oiramgani haina Congress ki Luchingba asina fongdorakli Luchingba asina makha taraduna Congress amadi BJP na punsilaga Leingak ama sembagi wafam sing tabada Thajanangai yaudaba wafam ama oi loinana Congress ki Luchingba khudimak Delhi da chatkiba leite maru oiba kharakhakna chatpani haina makna miyamda sengdok warol thamlagli